Lakhain ko ratrok Dwarbaguri constituency ang kang Dolamara Municipal Board ki parlo Dolamara Ahithi long ki ongdung karbipi atum lo han kachojor cholang atum aphai nang patbo masonsi theklong lasonsi aprang pen langdam lo plote Dolamara ang kang along hithialong han chojor cholang atum ke bangking sang so tum loksi nang kimbi bom bangbo masonsi theklong Bontanon ke Dolamara Municipal Board dukok pen ke nona bangke karbipi martum han chojor cholang aphai nang patbo masonsi thekpon lo lasi Dolamara arar tum la puson ke claim ke dam thega potame hawararat atum pen kachuru sitame bajir porinti Dolamara hithiani lake Saturday mate bhomtiani ahithilo Stame isi nonamat karbipi martum kachojor kachulanganat kisung ne lake kachungdara buha anke dorep athe arviarni kachiti bin anke dorep sitame isi kimang humimi adima bangke Dolamara hithialong karbipi atum lo han kachojor adima bang do thaya videt asonsi theklong Lasi Karbing Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang MLA Dr. Numal Momin EM Richard Tobi VDC Chairman Sar Koirong Parliament Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Tumpen Dolamara Ahithi Kim Rang Piasonte Mesenji Pusi Raratum Chethan Ponenti Dolamara Pen Arjison Rongpar Karbing Long Life